আরও সাতজনকে গ্রেপ্তার করা হলো, পরবর্তীতে চারজনকে চালান করে দেওয়া হলো। এটা আবার কোন ধরনের সিস্টেম, আপনারা বলবেন। এবং আমরা শুনেছি এই রোহিঙ্গা ক্যাম্প নিয়ে, আমি শুনেছি এই ঘটনাকে কেন্দ্র Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 11 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Mundúr uttori Kiyambongor mazé giyói dé hailla 10 taríkor din héndilla ARSAr báiyain loiyóre Mog bagi loiyóre zong óiye, bicí maramari óiye. Iínor baabute kessú hotá hoiyúm, añárar bái, añárar ARSAr torfóttu hoddúr laf óiye, hoddúr gunári óiye, yián hoiyúm. Ar Mog ókkol hodún moijjé, taráttu hodún gáiri óiye, yián buzái diyúm. Baade Bangladecór kemor mazé hás gorí añárar Ruáinga keéngorédde onorá beggún dine dine dehór. Eçé bútore uggúa Bangladecór midiya bái zennúa SI Roni buli hoó, yíantu kessú añárar Ruáingalla buli hoiyóre ham goijjé. Tóile añárar Ruáingar baabute aijjó yó uggúa hotá hoó. E Ruáingar sóiyigán nasóiyigán dahái dedde híanolla buli giyói dé hailla bóle SI Roni bái híbare telifón goríyóre añárar Ruáinga kessú báiyainde boker dónki der mari félaibo buli hoiyóre. Mogor mari félaibo hoói faribó dé háñsa, gas samoddó lari nofaribó. Endilla endilla kessú hamor zoriya añárar Ruáingar namó borbad zargói, ar honíkiye oinno decítta maincé añár Ruáinga zati iínolla báfiyo nofaribó. Onorá dehór. Onorá dehór añárar Ruáingalla hone báfibo. Onoráre hotá iín forottí zai hoiyúm, age Arkanor baabute aññí hoói. Giyói dé hailla 10 taríkor din Mog bagi loiyóre héndilla ARSAr báiyain loiyóre bicí maramari óiye. Zeén Kuiyarbil buli hoó, éçe de asé Mog bagi ókkole gáñthi bañdiyóre táikke, ítara agor gáñthi accíl dé híinor mazé milithérir gáñthire Mogor gáñthi dóil gorí ehón kobza goríyóre tarár nize bazar gorí raikké. Eçé óde óde tará ziyón hána banaiyé, tará héndilla boóut zaga óde hókumote zendilla goijjíl, héndilla zaga híinoré tará fit gorí banaiyóre ehón táker. Tóile giyói dé hailla añárar ARSAr báiyain héçe Kuiyarbilor mazé góli, cúndor gorí mariyóre 20 zonor uore manúic Mog bagir torfóttu mari félaiyé. Ar 15 zon, 17 zon lóti manúic ziañta Mog bagi dóri tarár átor mazé ehón raikké. Tóile manúic ín zinta kiyólla raikké Mog bagi yián forottí onorá buzí faribá. ARSAr báiyainde zinnín dóre hín mari kiyá noféle. Iín de asé tará dóri raikké dé, añárar kessú manúic tarár átor mazé aij foijjonto asé, onorá zano. Kessú báiyain ARSAt góille buli hoiyóre dóri loizagói, ar kessú báiyain milithérir mazé góille buli hoiyóre tará loizagói Mog bagi ókkole. Tóile yá añárar ARSAr báiyainde endilla uggúa rasta loiyé dé, taráttu kessú manúic héndilla dóri rakí, añárar manúic ín eri dibolla, manúic ín niyalaibolla uggúa surot gora forer. Yián ekkán añárar murubbi ókkole taráre information, taráre ekkán hían zanaiyé dé. Hondilla goillé añárar manúic ín azo gorí faijjum dé hían. Aró onorá dekó, thaime thaime tará Mog bagi ókkole estamil lekí hoór, biribi tuli hoór, añárar átor mazé musolman hín edún edún manúic bon asé, ziyólor mazé asé. Kiyólla tará hóraf manúic, tará milithérir sáñt diyé, añárattú Arkan azad gorá foredde, tará milithérir andare sáñt diyé, ar hítara dhoila bodhoila tonzim ókkolor fúañti zottú accíl zeéndilla RSO, ARSA héndilla, bou ARA, tará nam dóri nam dóri hoór. Héndilla hóraf maincór fúañti sáñt diyé dé héndilla manúic añára dóri dóri bon gorí rakír, taráre ziyól marer, tará ziyól hondilla. Tará ziyólor honó hókumot dó nái. Hé durumma gañra raikké man gorí bon gorí raikké, mori zaile fúrai giyé héndilla eriya. Héndilla giyói dé foóruye 9 taríkor din, héndilla manúic Ruáingga ókkol bon gorí raikké dé zagar mazé milithéri hámla goijjé héen goijjé dé eriya. Milithéri bom mari uri manúic onorá deikkó dé óibo, social mediar mazé inde ere bidi bidi dahái no fare. Beci manúic mari félaiyé. Héçe fúañti Mog bagiye mora asé, Mog asé, Musolman asé, miyaiya zuaiya ói giyé goi. Kiyá tar direct milithéri maijjé dé, gáñthir mazé maijjé dé. Hétolla. Tóile mor báiyain, endilla endilla, iyóntun ek din baade, dui din baade, ek din baade, dui din baade, héndilla, añárar Arakan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter híne automatic marat asé. Tóile tará zendilla hoil, héndilla marer. Añárar larái ya cúru óibo héen goillé, añárar Ataullah sáfe, óde alhamdulillah, onorá beci dua goró dóibo, Beci cúndor marer tará, maze maze tará hono endilla directly larái gorát táki faribó de endilla hono no. Etará directly larái gorát no táker, etará nizamor sáte hono ekká gáñthir maze zai marer de. Zendilla aññí ela hoiyúm de, añárar Ruáingga kissú dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, lidar ókkol de héndilla kissú maincé añárar ARSA báiyaindóre ahol dito. Hondilla ahol dito héen hoilé, larái gorá hoóde héndilla ya, Mog bagir dóil, Mog bagi beci powerful, no dekón né, military re hafar de, folana gáñthi kobza gorí félaiye. Endilla endilla kissú hotá hoité onorá fúinno de óibo. Yala añárar ARSA báiyaindóre hone hoibó? Ya, Kuiyar bilor maze mariyóre gáñthi de ekko mottor maze háli gorí félaiye Mogor. Mog 40 zonor uore loti Mog accíl de yá, gáñthi híyanor maze. Tóile mari de ekko mottor maze zali de félaiye, fúrai félaiye, zedún mal fottor accíl iín ó loi félaiye, manúic ó hodún mari félaiye, hodún zinda dóri loi giyé, háilla gorí félaiye. Yá ki goríba de? Yá tuáñra hítara tarik goró? Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, duniyar maze larái gorá hoóde hondilla faro né? Bagir loi honikka no fare. Sur loi honikka no fare. Giyó salak óiye óiye héen hoilé sure sur keéngorí goríbo? Age zendilla gáñthi bani military accíl, Mog bagiye beggún mili ekkánot zai mari fana gorí dito. Yala yó rasta híba saiyó. Zendilla añárar Ataullah sáfe hoiyé, héndilla ói aiyér de. Yala cúndor gorí gáñthi bañdí, e nemre bañdí gorí héndilla Mog bagi ókkol táikke né? Zaibo ARSA de, ekkánot zai, híyan fana gorí dibo. Fana gorí di, hoddin nizam mari táibo, baade ar zagat zaibo, utará de hoi no fare hoçé zaibo de. Mara hoóde báiyain, héndilla. Zendilla yar age military re Mog bagi maijjíl, yala ARSA ye Mog bagire maribo. Dekó tuáñra, Londungot maijjé, Kirfaragot maze maijjé, Hawar bilor maze maijjé, héndilla zaga zaga, thaime thaime marer de. Itará direct larái gorát no tákibo. Moge yó larái gorát no táke saiyó. Moge guli loiyóre larái gorí, larái gorí no táke. Hétara ki goijjé de? Ode ode honnor maze military hom mikká ma saibo. Sai, ei tará nizamor maze, asimor maze bum bum mari, noóle surrender ói giyé goi, noóle mori giyé, noóle dai giyé goi. Baade hoóde añára yá kobza goijjí. Héen hoiyóre tará bouta gaijjé. Yala ek dhoilla bafe, ya Moge fiça háibo de hottú? Ruáingattún. Ruáingattún fiça no háibolla Moge bout dhoilla bout dhoilla plan gorí sar. Añárar loiyóre uggúa óibolla, kintu añárar gín uggúa no óibo. Añára gíne zetákkal foijjonto ei Mogor bodola loi, añára Ruáingar bodola loi, yá no óiye Mogor ottún, etákkal foijjonto marat tákibo. Incáalla dekíba. Yala giyói de háilla duiyán zagar mazé maijjé. Híyar age yó onorá dekór, Mondur uttoror zaga iínor mazé zedún gáñthi baindé Moge, iín beggúnore maribó. Zetákkal foijjonto Mog hañzi no zagói. Yala onoráre foóila cúrut hoilam de, mane añárar kessú manúic Mogor átor mazé aijjó asé, añáráttu iín uddár gorá bicí duk ói giyói hísafe, añáráttu e rasta híba lowa foijjé, Mog kessú zinta dóri dóri lizai, híin daháiyóre uún niyala foribó, endilla kessú ham goríbo. Incáalla onorá decé bidecé añárar Ruáinga sófota zetará asó, hás gorí insán asó, onorá dua goríba añárar mujahid ókkololla, Allaye zendilla ohónor mazé omron goijjé, héndilla muúmikké omron goríbolla hoiyóre onorá dua goijjó. Aññí bicí dua gorí, Allah taráre Arkanor bútore hefazot rakók héen hoiyóre. Tóile Arkanor hóbor óilde báiyain, eddúr ohón cúru gorí Bangladecór kemor babote. Bangladecór kemor mazé kessú kessú tonzimor nam diyóre añára Ruáingaré zulúm gorédde, iínor babote uggúa Bangladecí bái, onorá sinó, SI Roni buli, Roni nam, SI Roni hoiyóre cenel kúille. Toi yóntu kessú sóiyi babote Ruáingalla kessú hotá tullíl, yiánolla buli kessú kessú báiyainde bóle Ruáinga maincé telifón gorí híya uggúare bokaboki gorér. Onoráre híyan nohoiyúm, híyan nofúnaiyúm aññí. Añáre uggúa báiye kilif ekkán diyé, yián nofúnaiyúm. Kiyólla buli boikké dé. VDP honnánor babote boikké dé yián, onorá ekkána gorí só, aññí onoráre ekkána gorí VDP gán dahái, bordac gorí VDP gán ekkána gorí saibólla SI Ronir báiyor. যারা এই বিষয়টি নিয়ে, সাধারণ রোহিঙ্গারা যারা প্রতিবাদ জানালো, তাদের ভিতর থেকে সেখানে অভিযান পরিচালনা করে আরও সাতজনকে গ্রেপ্তার করা হলো, পরবর্তীতে চারজনকে চালান করে দেওয়া হলো। এটা আবার কোন ধরনের সিস্টেম, আপনারা বলবেন? এবং আমরা শুনেছি এই রোহিঙ্গা ক্যাম্প নিয়ে, আমি শুনেছি এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে এপিবিএন এর যে দায়িত্বরত কর্মকর্তা কর্মচারীরা ছিল, তারা সেখানে এই অভিযান পরিচালনা করার জন্য প্রথমে অস্বীকৃতি জানায়। এরপরে এই সন্ত্রাসী গ্রুপ আরএসওর সদস্যরা, তারা আরও ঊর্ধ্বতন কর্মকর্তাদেরকে সেখানে নির্দেশ দেওয়ার জন্যে সেখানে বল প্রয়োগ করতে থাকে। এমনকি আমাদের কাছে সাধারণ রোহিঙ্গারা এটাও বলেছে যে সেখানে অর্থনৈতিক লেনদেনও হয়েছে শুধুমাত্র এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে সেখানে অভিযান পরিচালনা করার জন্য। এবং বড় বড় অফিসারদের মাধ্যমে সেখানে ফোন আসে এপিবিএন সদস্যদের সাথে, এবং এই ঘটনাস্থলে যখন এই অভিযানটা পরিচালনা করা হয়, সেখানে আমরা ভিডিও ফুটেজে আপনারা একটু খেয়াল করে দেখুন যে সেখানে আমরা দেখতে পাচ্ছি র‍্যাবের সদস্যরা আছে, এপিবিএন এর সদস্যরা আছে, আনসারের সদস্যরা আছে, পাশাপাশি আরএসও গ্রুপের সদস্যরাও আছে। একটু খেয়াল করে আপনারা দেখুন। এখন প্রশ্ন হলো যে আরএসও গ্রুপের যে সদস্যরা রোহিঙ্গা ক্যাম্পগুলো এরকম বিভিন্ন সময় তারা বিভিন্ন অপরাধমূলক কর্মকাণ্ডের সাথে জড়িত, তারা কেন আইনের আওতায় আসে না? নাকি তারা আইনের ঊর্ধ্বে? এই প্রশ্ন জাতির সামনে আমি আজ রাখতে চাই। এবং সেই সাথে সেদিন হাকিমপাড়া 14 নম্বর রোহিঙ্গা ক্যাম্পে যারা এই অপরাধগুলো সংগঠিত করেছে আরএসও গ্রুপের সদস্যরা, আমরা কিন্তু তাদের নামটাও প্রকাশ করেছি। তারা এখনো পর্যন্ত কেন গ্রেপ্তার করা হলো না? তারা এতগুলো রোহিঙ্গাকে অত্যাচার করলো, তাদেরকে নির্যাতন করলো, তাদেরকে জখম করলো, এর মধ্যে থেকে একজন মারাও গেল, তারা কেন গ্রেপ্তার হলো না? এই সদস্যগুলো কেন গ্রেপ্তার হলো, যারা প্রতিবাদ করতে গেল এই ঘটনার? সেটাই হলো আমার জাতির সামনে প্রশ্ন। আমাদের কাছে সাধারণ রোহিঙ্গারা আরও অভিযোগ করেছে, ডিজিএফআই এর ঊর্ধ্বতন কর্মকর্তার নির্দেশে এবং এনএসআই এর ঊর্ধ্বতন কর্মকর্তাদের নির্দেশেই মূলত এই অভিযানটি পরিচালনা করা হয়েছে। আমাদের কাছে নামের তালিকাও এসেছে, সঙ্গত কারণে সেই নামের তালিকাটা এই মুহূর্তে আমরা প্রকাশ করছি না। তবে আমরা আরও কিছু তথ্য সংগ্রহ করছি। উপযুক্ত প্রমাণ বা ভেরিফাইড হওয়ার পরে আমরা এই ঊর্ধ্বতন কর্মকর্তাদের নামগুলোও জাতির সামনে প্রকাশ করব। Ji, ji, mor báiyain, onora ebbái war video bikan sai faijjo, onorar video bikan dehónor mani óilde ekkán. Iyoggúa de asé, honó cúde Ruáinggara buli hoiyé de no, cúde ARSO hoiyé de endilla no. Iyoggúa sóiyi gán dahá de de, Bangladecór hókumotor uddón, hókumotor maincór uddón no dhoraiyéri sóiyi gán tuli dóijjilliya. Te endilla uggúa báiyoré bokaboki gorér bóle. Ó mor Ruáingga zati ókkol, haré bokot diya, cílore bókka fán. Uggúa cílore tuñí gúca mari faile tuñí ki gorí faribá? Tuñí uggúa Bangladecór héstani báiyoré tuñí bokaboki gorédde mari félaiba, endilla endilla, kiccú gorí no faribá. Yógguar video yíantu ek macór bútore video ókkol zai sai faribá. Bangladecór hókumot, RAB, pulic zedún asé, APBN, í beggúnore dónki dóñkai de, híbaye dóñkai de. Tuáñra gom ói no zale goi, agottú onoráre úñciyar gorí didde, zodi ki gom ói no zale goi, tuáñráre kanro ranir cána diya zaibo, ziyón hára foribó tuáñrattú, en hoiyé de. Te tuáñra uggún Ruáingga ói baade, tuáñra keéngorí manúic íbaré bokaboki goró, ó mor Ruáingga zati ókkol. Tuáñra e koumolla ze honíkka báfile endilla kella goró. Yíantu hoddin Maábub Alom Minar bái, añára Ruáinggalla hodún mehénnot goilló. E mora hosara iín tuwái, tuwái, tuwái hálottú loi loiyóre gañrailó de. Doriyattú tuwái, tuwái gañrai, lastottú bonnai gán fiçór uore. Hodún giya goijjó onora. Nam noloi. Ere kuñciyal hodún asé de wa, kuñciyal yó de, e Maábub Alom Minar loiyóre barabari goijjó. Yala SI Roniye kessú Ruáinggalla báfa sinta goijjé, ar Ruáinggar uore sóiyi honnúa batel honnúa yián dahá dibolla cesta goijjé, ar Ruáinggar uore zulum hontará gorédde Bangladecór departmentor uore dóri dóri kessú hotá hoiyé. Yiánolla bóli ar bordac no óiye Ruáinggar munafek ókkol, doiyus ókkolottún. Yá hiyó gola laiggé. Ze tará hiyó goré bokor, dóñkor, kessú gorí no fare, hiyó goi no dhora. Hiyó gua Bangladec ta manúic, hiyó gua ekzon loi tura 10 lak, 12 lak beggún loi fuan. Haramzada ól. E biyadofor fuan, biyadof ól, tuáñra haré bokor de. Tuáñra ítara kessú gorí no faribá né? Cúnno eggún gal ká borbad dor, Ruáingga zatire ká borbad de bolor. acá gorídde ze tará héndilla mamala goríbolla dile dile goijjó ar galali goijjó, gom ói zagói sóottaiti. Sóottaiti gom ói zagói, hé uggúare, hé uggúa koumolla báfa sinta goré, añár Ruáingga zatilla, hé uggúa sáñti, hé uggúare tákite do. Ar tuáñráre nohoitó keéngorí, ó mor Ruáingga zati ókkol, onoráre ehón ekká dahái giyói de haillar bidibi dahái. Éçe esai runi dahái bidibi hían, onoráre aññí dahái ekkána gorí, tuáñra ekkána gorí só bazi ól. Keéngorér, éçe Ruáinggare zetará sóiyi hotá hoó, iínoré dóri lizagói. Giyói de hailla hodún manúic dóri giya, dóri félai no dekóne. Yala, ó aññí ekkán bidibi dahái tuáñráre, agutá fúni só ekkána gorí. Tui abar kor. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 10 tarík, 9 mac, 2024. RSO r fuain loi, APBn loi Bangladecor refugee camp or mazé Hakim Fara 6 lombor, 8 lombor mazóttun iín beggín añára public ore zulum goríbolla saádde. Onora sóiya. Aziya 10 tarík, 9 mac, 2024. Onora só, hodún ei 8 lombor uzu uçí giyé. Eçé RSO r fuain asé, APBn asé, ei RAF o asé. Ó bái, yián bidibi yiánoré SI Roni báiye yó daháiye dhagóti diyóre onora deikkó. Tóile bidibi duróttu de manúic dekódde yá, manúic iín de asé Bangladecór hókumotor manúic. Tóile SI Roni báiye dóri hoi baijjé de yó uggúa hé decítta manúic, añára hono hédun théli théli hoi no farir, añára hodún bedecítta, añár edún Ruáingar hosala beggún Bangladecór mazé. Tóile añára hédun nam dóri nohoir. Iín hodún Bangladecór hókumotor manúic baade añára Ruáingar bútottu kessú dhahañtor fúañti mili añára Ruáingare zulúm gorér héen hoilé yiánoré dahá dite saádde. Tuáñrattú iín bordac nuaiyér. Hás gorí tará gorér gorér zeéndin hóraf tonzimor nam diyóre kessú hóraf maincé gorér gorér ar hítarar fúañti sáñti pablik asé dé, tará ki fade? Taráre mari félaibo bóli dhora de bóli, ar kessú murubbi ókkole hoói aiyé dé, hoóde taráre mari félaibo, guli dóri hoó bade. Ó guli dóri kiyólla hotá hín hoó ba, guli de tuáñráre óile noóile marer. Aijja noóile hailla, hailla noóile fóru, tuáñre foóila guli dóri hoó ba, guli dóri tuáñre maáre magilé, tuáñr zíyore magilé, tuáñr bóinore magilé diya foribó né ki? Yá guli dóri dóri no, añára zindigi dóngco ói giyói de. E Arkanottún 1940 diyór lóti aijja foijjonto añára Ruáingga e guli dórar mazé no nac, nac, nac ói gelam goi de. E foóila militari guli dóijje hoóite hoóite Moge guli dóillo, Moge guli dóijje hoóite hoóite de hoóde, furikká bóle. Age Ruáinggar bútore uggúa furikká accíl. E furikká guli dóillo, maa bóinaindóre 7 bosór ya 10 bosór ya dóro zana gorí dillo. Yá bóle guli dóri dóri bóle sóiyi gánor hér batel hotá hoó bade, hók hotá hoó no bóle guli dóri dóri. Guliré no dhoraiyó. Gulir dhor añára beci deri ói giyói goi, 80 bosór lóti ói giyói guliré dhoraidde. Añárattú ar guliré dhora no foribó mor báiyain. Yala sóiyi gán sóiyi, na sóiyi gán na sóiyi. Acá gorí de onora hotá yiáno buzí faijjó. Ó mor báiyain, zetará mor bídiyo hámic kom soó, onoráre aziya yó laásottún onoráre dabot diya zar. Hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyye Arkanor bútore hondilla gorí ham gorér, onorá dekór, dine dine, dine dine, bar bar marat táikke, tará zedún manúic asé, hédune marat asé. Incáalla, ekzon zinda foijjonto tákile tará marat tákibo. Yián añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr thámaddó Ataullah sáfor wada. Ekzon zetékkal foijjonto zinda asé, etékkal foijjonto Arkanottú no dáibo, Arkanor mazé marat tákibo. Eén óile ítara zendilla hoiyé endilla marer, onorá dekór, onoráre tará nize dabot der, añí nize yó onoráre zetará añár bídiyo soó, Bangladecót ar Arkanor mazé zaga bo zaga. Héndilla onoráre añí yó dabot dir, Arkanot zo, larái gorógoi. Aziya añára ekká no zar, endilla kessú onorá hotá hoiba. Añára bidecór mazé, Malaysiar mazé, Malaysiattú zaibolla héddur furosot nái, añára ek dhoilla refugee. Bout zagar mazé bout dhoilla refugee ókkol asé. Héçe Malaysiar gín ar dhoilla refugee, intún lamiyóre héçe zon héen goillé yián ói no fare. Yiánolla duniyar mazé jahad bout dhoilla bout dhoilla asé. Kessú thiañ loi jahad, kessú hotá loi jahad, kessú leká loi jahad, kessú larái loi jahad. Endilla. Tóile añára ek dhoilla jahad gorír, incáalla, sámne ttu yó gorí zaiyum. Onorá yó héndilla zetará asfase dháke asó, Indiyar mazé, Bangladecór mazé, Pakistanor mazé, e Arkanor bútore asó de ítara zai Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyóre ham goró goi, mor báiyain, mor murubbi ókkol, bazi ókkol. Añára larái no goillé dec no faiyúm. Incáalla, onorá zaileyó larái goríbou ítara, onorá no zaileyó larái goríbou. Kintu toó onorá zodi ki héndilla sóhijida goródde óile, onorá manúic di faro, hotá di faro, thiañ di faro, ze zintú faro héndilla modot goródde óile, tará muúmikká zai faribóu. Zeçé 10 bosóror mazé dec azad óibo, héçe 1 bosóror mazé azad gorí faribóu. Acá gorídde onorá añár hotáttu kessú buzí faijjó. Aijja onoráre aññí kessú hotá buzái faijjí buli acá gorír. Añár bidiyó eddúr mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.